Ndiyawoyika nokuthetha ngawo. Amen. Ndike ndive ubhuti xa bethetha ngomtshato ndikhawuleze ndibuye umva. Amen. Kuba ndiyawoyika. Amen. Ndibethwe luvalo xa kuthethwa ngomtshato. Amen. Ndinolangazelelo lokuphila uYesu njengomfana. Amen. Ndimphilele ngobungcwele. Amen. Nam kubaliswe ngeyam impilo. Nam nditsho ndinquke wathetha ubhuti akuza uthi engutata athi ndathi ndisemtsha kwathi. Amen. So ndiyambulela ukuthi uYesu inhliziyo katata ndiyibile akanqandanga kangaphakame. Ndiyambulela kakhulu. Amen. Bulela banani ndiyabulela uYesu Kristu onthwele eqala uJanuary kodwa kwaba lapha. Amen. Hallelujah. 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 Ivele kuthiwa-ke wenzenye phakathi komnqina noCula. Cela uvalo 2024 ngengoma ubungqina bam. Amen. Siyane nabezulu gogu nilu tumo sitibane nabezulu fanele Nkosi ukudunyiswa. Akekho onjengawe. Sifikele kwisikhathi Nkosi sezwi lakho. Thetha ngomkhonzi wakho
uthethe izwi lakho siphile. Baba wethu ongcwele siyabonga, sithethela wena-ke noyintweni bangabikho bantu khona. Siyabonga kakhulu Nkosi, sidluliseka njengoThixo egameni lenkosi yethu Yesu. Yebo Baba siyabonga. Thank you Master Jesus. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah.